Ассаламуалейкум, достар, сіздермен бірге Нони, мен қасында Тако, және де күнделікті бізбен бірге ойнайтын достарымыз. Қазір тізімін көрсетем, танитындар, оқып алындар аттарын. Өйткені өте көп артымызда, бәрін айтуға. Ассаламуалейкум, достар, кеттік. Достар, бүгін бізде керемет итермесеңдерші, Астер не істеп отырсын? Астер мен әдейі итер отырмын. Не болды? Черный экран база жоқ. Рахмет, Астер. Не болған білесің ба? Жоқ, не болды? Трамплиннан атлам, үстімнен келетті бірмеше соққыды да ауада. База жоқ. Ауада. Ема, түсіндім на жерде. Тако, бір неден секіру керек бәрін. Сол. Бәрін бір неден. Достар, бізде керемет скилл тест басталды, сондықтан лайктарыңды басым. Пакет алдың ба, әдемі? Электромат. Не болды? Артынан сұғамды, екен жолап. Арсенчиктің ізден пакет. Берме, братан, керек емес маған онша бұл жерде қадалып қалдым, ема. Қызық екен, достар, мына жерде домнан домға, үйден үйге бір неден секіру керек. Ямакаси ғо? Кетсе болды. Ешкім алған жоқ ал чекпоинтте. Бізде 3-4 ақ бар. Мына жерде 3-4 ақ бар, соның біреуі мен. Біреуі жетті, прикин, ар жаққа. Біреуі емес, даже 3-ші жетті. Ема. Так, бізде тезірек жету алуымыз керек, достар, өйткені мына жерде біз жету алмаймыз, өйткені қисық кетті. Бір қисық кетсе болды, бітті. Уэй, ау. Мешат етпе, браттан. О, мешат етпе, браттан. О, кеттім мен. Скеректің картасы екен ғой. Тағы да мен мына жерде. Бана адамдар шақырып отқанда скеректің өзін шақырдым, өзінің картасына. Смысле мына жерде, ей? Так атса ма не? Ема! Не олды? Ана, жоғарға жетесің ғо? Я. Ема, мына жерде болмай тұрш. Жоғарға жеткеннен кейін ар жағында тағы да бар, бітпейді. Чекпоинт жоқ. Секретін, бәрін бір неден секіру керек. Надаяна сол жаққа бұрылып кете береді, біркен. Ема! Дедім, ғой ме анаң көр. Барбас, білей. Сол жерді ма? Так, қиын достар, мына жерде тіп тізу секіру. Ар жақта біреу алған сияқты чекпоинтты. Пакет керек емес дедім, ой. Уиу, кетіп баратын пока. Қалай жалпы, нормальны ма? Я, нормаль, тіп тізу. Братан, тіп тізу. Кеттің ба? Жоқ. Блин, неге қисайып кетесің енді мына жерде? Ар жақта екеу ма, үшеу ма алған өз чекпоинтты, прикин. Не болды? Сурпрайз бар болды. Так, точно секірдім осы жолы. Жетсеш! Сурпрайз бар, сурпрайз. Бұл мына жерден артқа тұрған. Нефтим ол жеттім мына жерге бар ғой. Астерда жетті. Астерда жетті. Қуасың ба! Астер, не істеп атсың сен? Не болды? Жоқ. Вообще, мынау адам, нормальный адамның ісі емес қой, мынау не істедің енді, Астер? Жолдағы платформаға түссем, разгон алайын деп, анау да қасыма түсті да, мен итер жүрді далаға. Өзі неше, скилтест басталғанына 7 минут болды, бір чекпоинтті алмайтын өзім. Так, тізу секіріп келе жатын менде, осы жерде да маған кедергі жасамайды шарсындар. Так. Тошына түсесін. Келке. Тошына түсесін. Мәссаған достар, бізде 7,5 минут болды. Бірінші чекпоинтті енді алдым. Базар жоқ. Артпен. Артпен жүрмейм мен артпен. Артпен олырайды. Базар жоқ, ема. Стопер бар ғой ана жерде. Айттым ғой саған десе. Так, артпен олырайды. Мә, ана айналып кете береді ғой, нені? Солға. Солға дейді. Достар, бізде артпен олырайды қалай кетті жалпы. Мешат етеді енді мына жақта 1000 адам бар екен, бұл жерден ешкім әлі чекпоинтті ала алмаған сияқты. Марбаз алған сияқты жоты. Алған ба? Алмаған екен. Ма кетіп атқан сияқты ғой. Так, достар. Мына артпен бұрылып кете беретін көлік екен. Блин. Блин. Мешат етпендерші айналайында. Ани. Ау. Тым жақсы келе жатыр едім, қара машина дизи сияқты жоқты, соқ көткен ғой, прикин. Орта жолды.
Бір бұрсаң бұрылып кете беретін бәле екен мына машина. Артпен жүрген кезде. Не. Короче, жетуіміз керек біз аяқ. Ема, ашин, касания го. Тың бір бастың болды бұрылып кетеді. Ну-ну. Білесің ба қалай өту керек? Тоқта. Тек артқа бересің болды. Йомай. Бәсе, әйтеуір не аяғы өте алмай атыр бұлар деп қоям. Блин, Арсенчик, не істеп жүрсің ба аяғыңды баспай? Мына жерде машинаны бұруға болмайды. Алдын ала сен дұрыс направлениені ұстап алуың керексің ғой. Жаман тайып кетеді ғой, вообще алынбайды мынау. Ешкім алмаған мына чекпойнтты, мәссаған. Өте қиын нәрсе екен достар мынау. Так кетіп баратын мен бұрмайын вообще. Бұрмауға да болмайды ғой мына жерде. Ана жерде тағы да бір не бар, платформа бар, соған істеу керек. Ана жерде бірақ платформа тұр ғой, соған жап жақын по идее қарасаң ше. Әне ана жерде тұр анау. Соған әлі ешкім барған жоқ па? Тайып кетеді. Короче, бір нені алып алу керек, бір толқын алған сияқты чөттен алдым ба? Жоқ, алған жоқ ешкім әлі. Базар жоқ, соқты маған. Мына жерде миллиард попыткіден бір рет нормальный попытка болады достар, сол нәрсені қағып алу керек қой. Нормальный келе жатыр едім, өзім бұл жердім ана жерде. Тако. Мына жерде неге бұрмадым мен, өзі кетеді деп ойладым. Ишак! Еще тағы да төмеге түсу керек қой ана жерден, оны. Иә, мен тако, прикинь, сенесің ба, түзу бара жаттым ғой. Менде де дзю баратын. Кірдім со, төмен түсетін волрайтқа кірдім мен даже. Сол мен кетіп бара жатып түсіп кеттім. Төмен түсетіне түсіп кеттім. Ешкім алған жоқ ана чекпойнтты достар, ешкім. Осы жолда дзю бара жатын. Ема, чекпойнттың дәл алдында құладым, ишак! Сарыға мінбей қалды тако! Қой, жоғары алу керек қой? Мәссаған бәрін өттім мен. Бәрін өттім. Жоғары алу керек қой? Ең соңында... Занос болып кетті ғой, ең соңында... Ема, база жоғы. Ема, мұндай шанс. Изи дейді, дизи алды. Қой. Алған дизи. О-о-о-о, жеттім, ура. Алдың ба? Е, алдым. Краса ба? Ема, соңды тайып бөтім, айналып көліп өт көткен зіп екен. Өт көткен ба не ол жа? Бірінші орында жүр олай. Қисаймай енді осы жерден. Давай. Неужели алды тако? Айттым ма аласын? Неужели, достар? Сексилиардыншы попытка. Сексилиардыншы попыткаден алдық. Сексилиард. Кел енді қасымызға. Топы бола ма, топы? Жоқ. Так, достар, біз енді скорый помощмен жалғастыратын боламыз, сондықтан аямай лайктарымызды басамыз, мына жігіттерді итер жіберу керек. Итерме? Зиппи! Ана зиппи жаман адамды асықтырады, дәл артыңда жүріп ше. Уф, алдым. Айтты ма мен кегенде аласын? Опа! Уже не шипа. Нандай ана көлікті нөне. Калахари. Қара, қалай өте өтқанды. Ема аны жоск на же приюдің, жоск от. Арсенчик қайда со жерде ма? Эй, Арсенчикіңіз дизи. Я бір жерде өте алмайды, чөтті. Көріне ма саған? Бес сендер күтемін бірге өтек. Давай, жо, өте бір, күтпе. Қызықта просто мезер. Жо, күтпе ақтан. Қалып қуасын, нефтемі.
Зиппи, бош, бош, бош. Зиппи, бол, бол, бол. Тако, хаш. Зиппи. Так, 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 утватн, утватн, утватн. Ема. Тако, уткотн сразу, прикинь. Хорош. Бұны скилл дейді, братан, бұны скилл дейді. Нау, анау емес па? Алдың көтеретін. Аха, аха. Уэу. Бәр жерден сүйті өту көрек па? Yeah. Уэу. Дерсік екен, анау мені? Ойнады. Не жер? Давай, өтшеш. Жоска бірден болады ол. Өтшеш, давай. Жоска бірден болайын деп тұрған сияқты, жа. Бірден не дейсің бұл. Оон, достар, қарандар, нандай көлікті көргенсіндер ма? Давай, давай, давай. Ой-о. Так, на жизнь, разгонмен соғу керек екен. Бүйтіп тұрамыз да. Жіберіп қаламыз да. Опа, дейміз, красава. Тағы да. Алдың көтеретін көліп қой, достар, осындай. Ой-о. Все, кеттік, ал секреміз аны жерде. Бізде телепортация екен. Телепортация! Блин. Респаун. Бізге магазиндерге, дүкендерге продукты, жеміс-жидек таситын көлікті берді. Бұл жерде немене екен бұл жерде? Уэу, келдік ал. Нен ол? Ай, ааа! Тако! Не? Білейм, мен кеген кезінде өтіп өтпеш айтыуыр. Короче, андай, ат не өлет, машинаның жанымен өтіп өтесін құлап. Слайд? Я. Ааа, білем мен, білем, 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 білем. Ема, на жерді білем мен. Йо-моё, достар, мына жерде слайд бар. Короче, слайд не екен білмейтін болсаңдар, мына көлікпенен секіріп, машинаны жерге құлатып, жанымен құлап жатқан позада. Чекпойнтті алу керек. Давай, давай, кіріп кет. Өтіп кетші, өтіп кетші, братан. Ема, өте алмайды на жерден. Сол үшін өте алма, бұл достар, мына скилл тест маған өте қатты ұнаватыр өйткені. Мен өмірімде істемеген кейбір қиын элементтерді осы неден істеватым. Скилл тесттен. Так, давай, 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 разгон, разгон, бізге жылдамдық керек. Давай, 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 кеттің, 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 блин, короче, жерге бір рет болсын қадалсаң, кеттің өзі өте алмай қаласын. Ема. Жоска, жоска, жоска. Дизи бірдеңе жазып отыр. Давай, давай, давай. Ема. Давай, давай, точно. Давай, давай, давай. Құла, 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 құла. Өтіп кетші, өтіп кетші, өтіп кетші, өтіп кетші, өтіп кетші, өтіп кетші, өтіп кетші. Блин, достар, кішкене қалды мына жерден. Кішкене қалды. Скорс керек. Так, бітеміз да. Едім надан. О, тоқта, тоқта, тако, қаш. Қаш, қаш, қаш! Хорош! Давай, давай! Өттім мен, тоқта, тоқта, тоқта. Итер-витер, өткөте мен, тоқта қара. Яй, хорош. Хорош, өттесен. Так, емайна, алыстатайын. Ема, достар, тұрып қаған жерме барандар. Жо-жо-жо, итер-витер, өтілмейді на жерден, тако именно на жерден. Өтет, өтет ме, өттім о? Мынадан мал боласын, одан андап, қайтадан істей салған жоқсы. Кеттім мен, тако, сау бол. Сау болыңдар, құлаш! Ема! Ема, бір сантиметр какой-то. Бір жағымен құлап, екінші жағым үшіп өті көрі қол. Давайте! Өттім, тако. Хорош. Өттім, бірақ кішкене көтім қалып қойтты ана екіншінің астында. Қазір сол жерден шығып кетейін деп. Көтің қойтты. Ема, шықтым тако. Көтің жинайды емес сөйтті. Сау болыңдар, е-бой. Е-бой. Ана жерде немене асфальт дүрілдеу отыр. Асфальт дүрілдеу отыр ана жерде. Сен қалай ұшпатымыз? Изи деп жүрді іш. Аха-ха-ха, изи деп бағаны өздерінше изи деп атырет, а кімдір? Чекпойнт алдым мен. Ема, на машина мен волрайт бар енді, тако.
Олрайт, флип бар еще, походу. Или жоқ па? Мына машина мен волрайт респон жасау керек, ай бұш. Блин, неге тірек қалады, но не, айтшы ма? Ана жерде ма, я, сонда тема бар. Сен алтыстан зулдап келдің ба? Короче, аспанға секіресің да, оңға бұрылып атасың да, жерге түсіп атқанда солға бұрасың ғой, короче. Вум, оңға қарата бір наклон жасайды да машина, и түсіп атқанда екінші жағыңа қарай наклонын бастайсың да. И балонның екі жағындағы, то есть бір жағындағы екі балон жерге тиеді да, бүкіл попригончик сияқты сені лақтырып жібереді жаныңа. Ай бұш, мына жер жестко қиын, такой жіңішке жол бар. Походу біреулерің ана жерден өтсеңдер, спокойно ол жетіп аласыңдар маған. Давай, дизи, дизи, не істедің? Так, мына жерден асықпа, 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 жай, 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 жай. Тіп түзу, тіп түзу, тіп түзу, тіп түзу, тіп түзу. Крас, блин, нема. Болмай қалды, болмай қалды мына жерден. Так. Давай, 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 красава, мына жерден өттің. Тағы біреу бар. Нема, воларайттан воларайтқа секіру керек. Краса, краса, краса. Давай, давай, давай. Ема, ешақ қоно. Аты көтсін көрін. Тағы да өттім. Жоғарға, жоғарға. Блин, неге көтерілмей қалдың жоғарға? Давай, давай, өттің мына жерден. Тағы да өттің, красава, но не. Асықпа енді мына жерден. Жоғарға, жоғарға. Красава, алдым. Уф, алдым, достар. Как раз дизи солар келген еді. Сол кезінде мен өтіп кеттім мына жерден. Мына жерде бізде шеге, шеге. Шеге, шеге жерден, ема. Ана жақта чекпоинт. Чекпоинт? Аламай қалды анау біреу. Так, тезірек кетіп қалайық мына жерге. Кетіп қаламыз, кетіп қаламыз. Керемет скилл тест, мұндай скилл тестті мен алғаш рет ойнап жатырмын, достар. Сондықтан ұмытпай, видеоға лайктарыңды басып, бізді қолдап қойыңдар. Эй, түсіп кетпе, браттан. Түсіп кетпе, браттан. Не деген жол мынау? Ай, бұл. А, изи, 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 изи. Ай, бұш, мына воларайтқа міну қалай енді? Бірінші қарап алайық, чо там, чо пачам. Мына жерде бустер бар, бустерден. Ай, бұл, воларайтқа сосын мына жаққа, еба. Астыр жатыр, кім көмектеді? Екіншісінің астында. Екіншісінің астында. Е, мына жерде бір қиын нәрсе бар, тако. А, бустер бар ғой, мынадан алуымыз керек қой біз. Вау, басымыз тік кетті, басымыз тік кетті, басымыз. Давай, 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 давай. А, жоғарға секіру керек қой, а? Жоғарға секіру керек. Так, менен не болды? Ау. Енді түсіндім мен. Түсіндің ба? Өту керек екен, қалай өту керек. Екі балонның қисаясында екі балонны мына жаққа бұрып қаласың ғой, короче. Соны айттым ғой саған, екі балон. Бір жақ шетіңдегі алдымен артқы балонның жерге попригон болып тиеді. Бізге лақтырып жібереді бұқты. О, давай, давай, давай. Красава, красава. Олар айтқан мін. Мін, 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 красава, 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 красава. Сосын, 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 соңында, соңында. Соңында алдым. Трансформация болды. Ема, бізге ұшатын машина берді, тако. Ұшатын машина және де ұшатын машинада бізде не істейміз біз? Так, тоқтай тұрыңдар. Так, ема, на жерде, на жерде, на жерде, на жерде, на жерде, на жерде. Доли. Екіншісіне мен машинамның үш тек бітті. Артур! Ема, енді жаны отырмын. Мен ұшып жүрмін. Но не, итерші дейді. Бәсе қайда қысқа дейсің бөлім. Қысқа. Ема. Алас бұл нәм жауыз. Ема.
Дизи, қайдасын? Дизи. А так, на жақта алдыларында тұрайшы. Қайдасыңдар? Алдыларында күтіп тұрмысыңдар да. Дизи. Кім нау? Куте. Ишак дейді. Нормально келе жатыр еді, сен секірейін деп атқан жерінен соғыс жібердім. Бергендер тағы да соғам сендерге. Дизи, дизи. Ева, қасымдан өтіп кетті көтек. Мен түсіндім ема функциясын, бірақ ана жерде ұстап қалып тұр, екіншісі бар ғой, қайта айтты. Нұрас! Нұрас жазат қаз, чатқа қараш. Чатқа қараш, Нұрас жазат қаз. Қайдан білдің десе? Білем ғой мен. Көтінде құрт бар адамдар сақты жүрім ғой, назақта. Қаш сыйлас жатыр енді. Дизи да, ұшат машин алды. Нәне кеттік көттік ке дейді. Өзі де ұшат машинан алды, сразу көттік жүрсі оға кетіп баратыр ғой. Жаңа ғана болмаса маған қойсай, нәне деп отырды. Мұналар шағады. Ема, жатырқан, нәне айтшыма, қалай нәне. Кетпейді ғой, ема. Өталмайды ғой ана жерден, ема, жатырқан, бәрі кайф ұстап. Ай, ема. Мал дейді. Астырық ема. Да, достар, адамдарға мешат еттік, кедергі жасадық. Көттік қылдық, енді уақыт созылып атыр, сондықтан мен финишке кіріп кете беремін. Достар, осымен осы видео аяқталды. Сіздермен бірге болған Нони және де Тако жаңадан көрген элементтер үшін осындай қызықты скилтест үшін лайктарыңды аямай басыңдар. Келесі видеода көріскенше сау болыңдар, достар. Сау болыңдар, достар. Бұл жүрде мен жаңып атырым, неге десеңіздер алдым. Талып адамдар жолды бітеп атыр.